Hey guys, welcome back to Unboxing Naga. Guys, aji tu video tu moi ekdam ekta interesting topic banai na ase. To etu interesting topic tu ki la ase koile tu moi Redmi Note 12 Pro la phone etu la opor te review kuribole ase. To moi phone review kuribo koa huni na to apni khan bi bishi excited hoi thakibo. Aro apni khan bi kuntu para thakibo phone kinibo koina hoile bi kuntu la phone to bishi bhal ase etu najani na still confuse hoi na ase aro parents khan ke bi approach kuribole napare. Kile koile etia tak apni bhabna kura nai ki kuntu la phone lobo koina. Ena la confusion kena ase koile to aji etu video ke moi sob apni khan la confusion to clarify kuri dibole ase. Friends, apni khan video to skip nakurina sabi. Kile koile apni khan video skip kurishe koile apni khan parts to miss kuri dibo. Ena hoina apni khan aro still confusion thakibo ki kuntu la phone to bhal ase, bhal nai najane koina. Kile koile etu video ke moi review kuri ase to moi biswas ase ki apni khan etu moi phone la review kura to apni khan ekta help to pabo aro ekta knowledge to pabo koina. To thik ase, start kuribo video. To friends, moi Redmi Note 12 Pro la opor te video review kuribole start kuri dibo, bishi deri nakurina. Let's start the video. To moi first kotha hobo tai la memory slot. Memory slot to Redmi Note 12 ke to available nai. Next ki kobo moi tai la RAM na. Tai la RAM ase 6 GB. Next ki kotha kuri ase moi internal storage 128 GB. Aro tai la processor to Snapdragon ase 4R Gen 1 ase. Aro network type to 5G, 4G, 3G, 2G sob available ase. Aro body weight ase 187 gram. Aro display size to 6.67 inches. Aro tai la display resolution to 1080 to 2400 pixels ase. Next te moi kotha kuribo protection la. Corning Gorilla Glass 5 ase tai la protection glass to. Aro etia ase operating system Android 12 ase. Main camera to tinta thake. 50 MP to wide LED flash karne thake. Aro 8 MP to ultra wide karne thake. Aro next la 2 MP to macro karne thake. Aro selfie la to 16 MP wide with HDR thake. Sensor to ki ase koile to fingerprint ase, side mounted ase. Battery to 5000 mAh la capacity hold kure aro battery to olabo napare. Aro tai la charging speed ase 50% in 50 minutes. Aro 100% to in 46 minutes as advertised. C type charger ase tai chola to. Color to frosted blue, white, stardust purple etu khan pabo. Announce kurise 2022 October 27. Aro release kurise 22 November 1. To hey friends, moi etia tai la price la opor te discuss kuribo aro tai la price la opor te moi kotha kuribo. To apni ke first price pai ase 6 GB RAM karne 24,999, which means 24,999. Etu piche ke pai ase 8 GB RAM karne 26,999. Olop bishi nishina lagi ase. Hoile bi apni la hat ke ICICI la card ase koile toh apni ke pai ase 3000 discount. Ena hoile toh etia olop cheap hoise. To etia apni la hat ke ICICI la card toh nai koile toh apni khan la neighbors hoibi, nohoile apni la ghor manu hoibi, nohoile apni laga family members hoibi, tai khan la osor ke kun la hat ke ICI la card toh ase, tai khan la osor ke approach kuribi aro thik ke discount toh 3000 toh pai lobi, ena hoile apni khan price olop toh cheap hobo. To friends, moi la opinion nishina aro moi la suggestion nishina toh apni khan te video te already mention kuri dia nishina ICICI la card ase koile toh apni khan opportunity toh waste nakuri na 3000 rupees la discount toh pai lobi koina etu apni khan te share kuri dishe. Etu toh moi la side pa suggest kuri ase apni khan te. Ena hoina friends, moi la video toh finally aji ena end kuri dia ase moi. To apni khan etu nishina content toh aro ahobole dibi, future ke bi next video bi upload kuribole dibi koile toh moi ke support kuri thakibi. Kile koile apni laga ekta likes aro comment pa toh moi ke next video banabole encourage kuribo, moi ke aro courage dibo. To apni khan sob bi tune thakibi, kile koile moi notun video toh joldi upload kuribole ase aro bishi interesting next video ke ena anibole kuribo. To friends, next video ke log pabi. Till then, take care, stay safe. Thank you.